Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali baadiŋmaa le ka diyaamu, Ibrahima Dibba. I ye a loŋ, n naata le doroŋ ka kacaa politikoo la, n bota muntoo le, n naata muntoo le, aniŋ n be muntoo le. Bari janniŋ n be wo foloo foloo, Sidi Njai, meŋ bota Chairman Ɲaani Jah, he is the most successful politician in NPP's camp. Nte nene maŋ diyaamu fo ŋa a fo ko Sidi Njai mu moo barakantaŋo le ti. Nte nene maŋ diyaamu ŋa wo fo. Anduŋ nte nene te wo fo la. Kaatu, Sidi Njai loota jaŋ ne, a ko President Adama Barrow te kali la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Moo bee ɲaa la jaŋ. A ye wo fo waatoo meŋ na, journalistolu ye a ɲininkaa daliiloolu la, a ye daliiloolu fo minnu siyaata, tambita buloo niŋ siŋo la. Ɲiŋ Sidi Njai kiliŋo, duu saanoo ye a naati, a ye a ɲerentendi, a ye a ɲerentendi, a ye a ɲerentendi. Kabiriŋ ŋa President Barrow niŋ Kanilaayinkoolu la mitiŋo jiibee, ŋa a loŋ ko saayiŋ Sidi Njai kositeeta. A lafita feŋ wo feŋ na silaŋ, a ye a bee le soto. A sii ɲaato, a diyaamu ɲaato, a niŋ a la responsibility NPP kono, a be ɲaameŋ, billahi wallahi tallahi. Ate le be ɲinnu bee kaŋ, feŋ wo feŋ diyaata a ye, wo le be ke la NPP. Bari ali be soŋ na wo le la. Because Sidi Njai niŋ missionoo miŋ naata, wo lem ka Yaya Jammeh jankundi, ka a ke Gambiyankoolu ɲaa koto ko ntelu le mu moo fuuriŋo ti, ntelu le mu moo barakantaŋo ti, Yaya Jammeh le barakata. Wo le ye soofaa, fo ŋa a moyi President Barrow faŋo be a fo kaŋ, a ko Yaya semboo warata, semboo warata, fo a la motoolu faŋo, i buka haaɲi ka duŋ a kono. Billahi, wallahi, tallahi. Hey! Soofaabaliyaa mu masiiboo le. Soofaabaliyaa mu masiiboo le. N maŋ a fo moolu maŋ soofaa de. N maŋ wo fo. And don't get me wrong. Nte de, kuu kiliŋ ŋa a la tentu wo la. Ka a fo ko, I am not going to be part of these things. Nte soŋ na ka tara ɲiŋ dooyaa kono. Nte te soŋ na ka tara ɲiŋ kututeyibaliyaa kono. Nte te soŋ na ka tara ɲiŋ, n si a fo ka moolu dooyandi. Amin, amin. Nte, personally, n loota le jaŋ sanji 22 n ko Yaya Jammeh la maraloo n maŋ soŋ a la. Carrément, n maŋ a nukuŋ. Niŋ moolu ye wo keloo ke, Alkali Konte be wo le kono, a niŋ a la tiimoo bee. N bee ŋa keloo ke fo ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ. Nte maŋ Yaya Jammeh koŋ. I have nothing against Yaya Jammeh. Billahi, wallahi, tallahi. Baalaa, faalaa, moo te jee miŋ nene paycheckoo muta Mansakunda. N baamaa niŋ minnu bee wuluuta. Modou Jabi a taroo la koosa. A baluuta a taroo la fo bii. N baamaa la karoo la. A niŋ a kotoo musoo. Hani bii, a be Badibu Salikenɲe. A be a semboo boyi la jee ka a fo a ye ko ɲaara beteŋ. N faa la karoo la. Fandi m Banna, Cakundi m Banna, Masani m Banna, Seni m Banna, i bee ye taroo la koosa, i nene maŋ paycheckoo muta. Anduŋ i bee baluuta le fo doolu ye danku mansoo la. Niŋ nte maŋ baluu noo n faŋo la, fo n ko n be tara la dogo dogoolu la. Ko Sulayman Kamara ɲolu be ɲaameŋ. Suntu Ture ɲolu be ɲaameŋ. Ke kumbaliŋo ɲoyi Sidi Njai ye a manda wo le saayiŋ, i ye Sidi Njai sika i ye a sindaali bee kuŋo kaŋ. A succeedta daameŋ, minister kundaa ye jee control. Député bundaa kundaa ye jee control. Embassy kundaa ye jee control, a masiiboo bee be wo le to. Niŋ i taata South Africa, i ye Fatoumata Jahumpa sindi Buba Ayi Sane kaŋ jee, aniŋ Rambo Jatta, i be a dori kaŋ jee kendeke. Wo bee wo to. Yeah. I taata Riyad. Jumaa le be jee hani bii? Yaya Jammeh bitankewo. I taata Jidda, jumaa le be jee? Lai Conteh APRC. N ka ɲiŋ bee konti, i bee APRC. I ye embassy kundaa wo kundaa fo, APRC nkoolu le be faariŋ jee. Saayiŋ i ko i faŋ naata feere doolu ke, aniŋ duu buloo be glove kiliŋ, Sidi Njai. Itelu le ka kontoŋ ɲoo kaŋ, itelu le ka siimaŋ ɲoo kaŋ, itelu le ka daasaamaŋ ɲoo kaŋ jee. Nte, ali be mansakundaa wo, ali maŋ tara mansakundaa wo, nte sonna kuu kiliŋ ne la. Wo le nte tilimbaliyaa kele jaŋ, ŋa tilimbaloolu kele. Fo ŋa a meŋ ka a fo ko ɲanta le ŋa n na miiroo taamandi, i ye naa siifara i ye n na miiroo corrupt, n ka tara wo kono jee ka a fo ko n maŋ kuu noo, no nte ŋa kuu noo le. Nte ka balaŋ ne, n buka soŋ dooyaaroo la. Ite Barrow, ite Yaya Jammeh buuɲaa, i ye Yaya Jammeh baadiŋolu buuɲaa. I korita Alhaji Ousainou buuɲaa le, i korita UDP-nkoolu buuɲaa le, Nogoy Njie faata jee ka a fo ko doo le faata i kono jee. Muŋ ne la i maŋ Nogoy Njie diŋolu kumandi, i maŋ Solo Sandeng diŋolu kumandi, i maŋ ɲiŋ moolu bee kumandi, i niŋ wolu ye naa sii ali ye kaccaa? Hey, hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Hakkilimaa te soŋ na noo ɲiŋ na. Hakkilimaa te soŋ na noo ɲiŋ na. Duniyaa ɲinoo, duniyaa ŋaaboo kana a tinna fanaŋ fayi. Wo i ka a fo ɲaadii, maŋ naan taw ŋa naan poti. I ka a fo le ɲaa. Heme miŋ fanaŋ. Miŋ doo kana a tinna fo i ye i daa loo kuu jiyo kaŋ. Saafunoo kankaŋo i be miŋ na wo la koteŋ. My friend. And you are telling me ka a fo ko Yaya Jammeh semboo warata so much so that hani bii ali be silariŋ a la le. I be moolu la bankoo naafuloo taa la, i be ECOWAS joo la le because you are still scared of Yaya Jammeh. Then our army is basically useless. Our police is useless. I mean, our immigration is useless. Our security personnel are useless. That's what you are telling me. As a president, you are telling me ka a fo ko ite maŋ haaɲi soko the ordinary citizens. And you are not doing anything concerning about the security reform. It's a shame. Ŋa a je siriwo to a be wolu ɲaaɲini la. A be dogo dogo la. But this is why NPP, everybody is dogo dogoring. When the top is dogo dogoring, what do you expect from the masses? Nte maŋ a fo ali ye kartuusoo taa ye moolu boŋ. Kuma diimaa bota ite daa kono waati wo waati i be moo ɲinoo la. Ite niŋ i be seeloo tee ɲoo la, ite te kuma diimaa fo la wolu. Wolu faata jaŋ ne, kuuraŋ te jee, i maŋ feŋ soto wolu to. Ɲiŋ doolu be see, ɲiŋ doolu naata, you receive them. Haka m be duu tentu la, m be duu jayi la. Duu saanoo moo si wo tentu ye a jayi, wo miŋ maŋ a bulu baa niŋ a maraa loŋ. A maŋ feŋ bondi feŋ to, a maŋ feŋ loŋ, basically. He's just a non-entity. He's nobody, basically. A be duŋ kaŋ kuwo le kono miŋ ye a loŋ ko you cannot see. How can a blind mind show you the way? Nte ne maŋ a fo Sidi Njie mu moo barakandaŋ. And don't get me wrong. As far as NPP is concerned, Sidi Njie ɲoŋ moo barakamaa ti jee. According to the rankings, ŋa a meŋ speaker is the number 3. Deputy speaker is number 4. I don't know vice president, nte maŋ vice president too loŋ, billahi wallahi tallahi. Because I'm not interested. I don't know, I'm sorry. I'm not trying to belittle him because I don't know him. N maŋ a loŋ from Adam and Eve. So I cannot say anything about that gentleman. But as far as I know, the number 3 man is the APRC. Number 4 is APRC. All right? I la cabinet niŋ APRC bondi jee, but basically, Yaya Jammeh domantu, and then they are working towards bringing Yaya. It's okay, let him come. Personally, I have no problem. Let him come. And let him come and stay as you wish, as you want. Because you're now looking for votes 2026. To you, it doesn't matter. Feŋo bee tiɲaa, bee tiɲaa, ite le haaju ti jee. Suutoo loo ɲinoo lem. Jaaramaa kitiŋ, you don't care. Do it. But let me tell you something. Moo ka balaŋ kuu la le, i ka principle soto, i ka balaŋ kuu la, lafita a fo la ko i ka ethics soto. But that might not be appropriate word, I take that back. But principles. My friend, a man without principles is nobody. Who is bringing all this kind of, I mean, petty and dirty politics? Bringing anybody as he wish. Anybody can just come. Nte wo be a jiibee kaŋ ne nuŋ, among them, i faŋolu ka a je minnu ye teroo bee buŋ nuŋ Kanilai. And some of them are very proud of that. And ɲiŋ te a fo la nuŋ ko, niŋ moolu naata ali yaa kampaaɲoo la koteŋ, ali kana i kelendi. Because the same people, wolu le naata naŋ, i bota naŋ Kanilai, naata Banjul. But nothing happened to them. I taata Salikenye. You are feel free to come to Brikama. Mr. President, you my brother. Nte ŋa a miira i be a fo la ko, ali ye miŋ ke n dookee la de. Ali maŋ ɲina, but you don't care. In fact, you celebrated it. I la moolu ka wo le ke ɲaa walla laŋ, wo moo kuulombaloo miŋ be ko Suleiman Kamara. He doesn't know nothing. I don't know why you are even bringing that Suleiman Kamara nearby. Maŋ feŋ loŋ. But anyway, Gambians, here is the Gambia for you. Until we are happy that we are not part of this mess. Kiilaa ye miŋ fo Maka kaafiroolu ye, m be wo le fo la ali ye. Kabiriŋ ko a ye miŋ ne dukara kaaɲaŋ a bula na ko, والله لن يضع الشمس باليمين والقمر في يساري على أن أترك هذا الدعوة لم أتركه حتى إذا رأيت مصيبة في رأسي. Anyway, assalamu alaikum wa rahmatullah.